Krishna. Mataji, please accept my humble Dandavat Pranams. I'm blessed Srila Prabhupada. We'll chant the Jai Radha Madhava. Jaya Radha Madhava, Jaya Kunja Bihari, Jaya Radha Madhava, Jaya Kunja Bihari, Gopi Jana Vallabha, Jaya Girivaradari, Jaya Girivaradari, Jaya Yashodanandana, Jaya Vrajanaranjana, Jaya Yashodanandana, Jaya Vrajanaranjana, Jaya Muna Tiravanachari, Jaya Kunja Vihari, Jaya Yamuna Tiravanachari, Jaya Kunja Vihari. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Radha Madhava, Radha Madhava Radhe, Jaya Jagannatha, Jaya Jagannatha, Jaya Baladeva, Jaya Subhadrama, Jaya Nitai Gaura Sundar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 , Jaya Prabhupada Jaya, Prabhupada Jaya, Prabhupada Jaya, Prabhupada Jaya. Vishnupada Paramahansa Parvatikacharya Stotra Shri Srimad Abhayacharana Ravinda Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada ki jai. ISKCON founder Acharya, His Divine Grace Abhayacharana Ravinda Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada ki jai. Bhakti Vedanta Trust BBT founder Acharya, His Divine Grace Abhayacharana Ravinda Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada ki jai. Jai Om Vishnupada Paramahamsa Parivajikacharya Stotra Tridhandi Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Srila Prabhupada ki jai. Srila Haridas Thakur ki jai. Samaveta Bhakta Vrinda ki jai. Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shamakunda Radha Kunda Giri Govardhan Dham ki jai. Shri Vrindavan Dham ki jai. Shri Dwaraka Dham ki jai. Shri Jagannath Kshetra Dham ki jai. Shri Mayapur ki jai. Ganga Maya Yamuna Maya ki jai. Bhakti Devi Tulsi Maharani ki jai. Samaveta Bhakta Vrinda ki jai. ISKCON Japan Yatra ki jai. Sankirtan distribution ki jai. All assembled devotees Hare Krishna. All glorious to assembled devotees Hare Krishna. All glorious to assembled devotees Hare Krishna. All glorious to Shri Shri Guru and Gauranga. All glorious to Srila Prabhupada ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Today we are reading from Srimad Bhagavatam, 10th canto, 4th chapter, the atrocities of Kamsa, and 23rd to 25th sloka. 今日はバガバタム10編の4、カムサの非道の23と24です。Yeah, so 23 and 24, I think 23 has a small purport, so we will chant only the sloka 25th. 23rd, right?
20, yeah, we Oh. will start from 23rd, Mataji. But we will chant this sloka, 25th sloka we will chant. 25th. Okay. Yeah. Yes, thank you, Mataji. So, the translation, 23rd, Kamsa begged, my dear sister and brother-in-law, please be merciful to such a poor hurted person as me. Since both of you are saintly persons, please excuse my atrocities. Having said this, Kamsa fell at the feet of Vasudeva and Devaki, his eyes full of tears of regret. 翻訳。カムサは、我が愛する妹と義理の弟よ。お前たち二人は聖人だから、どうか私のように、こんなに貧しい心の者に慈悲深くあってほしい。どうか私の残虐さを許してほしい。とこうた。このように言って、カムサは後悔の涙を目に浮かべ、バスデーバとデーバキーの足元にひれ伏した。So nice. Purport. By Srila Prabhupada ki jai. Although Kamsa had spoken very nicely on the subject of real knowledge, his past deeds were abominable and atrocious, and therefore he further begged forgiveness from his sister and brother-in-law by falling at their feet and admitting that he was a most sinful person. 解説。カムサは真の知識の課題についてとても素晴らしく話しましたが、自分の過去の行為は忌まわしく残虐でしたので、二人の足元にひれ伏し、自分が最も罪深い人であると認め、妹と義理の弟に許しを請いました。はい。24th translation. Fully believing in the words of the goddess Durga, Kamsa exhibited his familial affection for Devaki and Vasudeva by immediately releasing them from their iron shackles. 女神ドゥルガーの言葉を完全に信じ、カムサはすぐに鉄の足かせからデーバキーとバスデーバを解放することによって、家族としての愛情を二人に示した。Yes. So 25th sloka, we will chant this and then. So, Bratahu samanutaptasya Bratahu samanutapasya Kshantarosha cha devaki Kshantarosha cha devaki Vyasarjat vasudevascha Vyasrijat vasudevascha Prahasyatam uvachaha Rahasyatam uvachaha Bratahu samanutaptasya Bratu samanutaptasya Kshantarosha cha devaki Shantarosha cha devaki Vyasarjat vasudevascha Vyasrijat vasudevascha Prahasyatam uvachaha. Rahasyatam uvachaha The devotees can lead. Bratu samanutaptasya Bhratuhu samanutaptasya Shantarosha cha devaki Shantarosha cha devaki Vyasrijat vasudevascha Vyasrijat vasudevascha Rahasyatam uvachaha Prahasyatam uvachaha. And the devotees. Samanutaptasya Bhratahu samanutaptasya Shantarosya cha devaki Shantarosa cha devaki Vyasrijat vasudevascha Vyasrijat vasudevascha Prahasyatam uvachaha Prahasyatam uvachaha. Okay, we'll go for the word-to-word meanings, synonyms.
brought to who? Toward her brother Kamsa. 自分の兄カムサへ、 Samanutaptasya, because of his being regretful. 彼が後悔しているので、 Kshanta Rosha was relieved of anger. 怒りが軽減され、 Cha also. もまた、 Devaki, Krishna's mother. クリシュナの母デーバキーは Yeah. Vyasajat gave up. 捨てた。 Vasudeva cha, Vasudeva also. バスデーバも Rahasya, smiling. 微笑んで Tam unto Kamsa. カムサに Vacha said 言った。 ha in the past. 過去において。 Yes. Translation: When Devaki saw her brother actually repentant while explaining ordained events, she was relieved of all anger. Similarly, Vasudeva was also free from anger. Smiling, he spoke to Kamsa as follows. 翻訳。定められた出来事を話している間、実際に兄が後悔しているのをデーバキーは見て、すべての怒りが軽減された。同じようにバスデーバも怒りから解放された。微笑みながら、彼はカムサに次のように話した。Purport by His Divine Grace, Abhay Charanaravinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada ki jai. Devaki and Vasudeva, both highly elevated personalities, accepted the truth presented by Kamsa that everything is ordained by providence. According to the prophecy, Kamsa would be killed by the 8th child of Devaki. Therefore, Vasudeva and Devaki saw that behind all these incidents was a great plan devised by the Supreme Personality of Godhead. Because the Lord had already taken birth, just like a human child, and was in the safe custody of Yashoda, everything was happening according to plan. and there was no need to continue their ill feeling toward Kamsa. Thus, they accepted Kamsa's words. アバイチャラナーラビンダ、バクティ・ベーダンタ・スワミ・プラブパーダによる解説です。非常に気高い人物であるデーバキーとバスデーバは、すべては神によって定められていたのだとカムサが述べた真実を受け入れました。予言によると、カムサはデーバキーの8番目の息子に殺されることになっています。ですから、バスデーバとデーバキーは、これらすべての出来事の背後に、思考人格心が考案した大きな計画があると見ました。主はすでにちょうど人間の子供のようにお生まれになり、ヤショーダーの保護のもとで安全でしたので、すべては計画に従って生じ、カムサに対して悪い感情を持ち続ける必要はありませんでした。このように二人はカムサの言葉を受け入れました。So, before we discuss on this verse, we'll offer our prayers to Guru Parampara. So, Om Ajnanatimirandasya Gnananjana Shalakaya Chakshurunmilitamena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhistam Stapitamena Bhutale Swayam Rupakada Mahyam Dadati Swapadankitam. Vandeham Shri Gurum Shri Yuta Padakamalam Shri Gurum Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishaka Anvitamscha Nama Om Vishnupadaya Krishna Presthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namini Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharini Nirvishesha Shunyavadi Pashacha Deshatarini Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate
Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hare Priye Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradhayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Girim Yat Kripatamaham Vande Shri Gurum Dinatarinam. Seeking the blessings of all the assembled devotees here, I would like to share some insights from these verses. 今日の集まった皆様に祝福をお願いします。この節からお話ができるようにお願いします。Yeah. So, yeah, here we can see Kamsa's mood is swinging in the sense like it's moving one side to a nice and a knowledgeable personality, but other side like a demon, selfish motives, personal agenda. So that is called mood swinging. で、ここではカムさんの気持ちが揺れ動いていて、一方の方ではすごいいい人で、一方の方ではもう個人的な取り組みのために動いている、そういう悪魔的な、でその中で、その二つの方で動いていると言います。So we see Kamsa was introduced as a loving brother of Devaki before the marriage, and at the time of marriage, Kamsa was very loving. He gave so much of dowry, so much of presents to Vasudeva, and taking her sister to Vasudeva's house as a chariot driver, which is a very low position in terms of the service rendered to anyone. で、結婚した当時というのは、カムサは妹の旦那になる、バスデーバに貢ぎ物じゃなくてダウリーという結婚の時の持参金を渡したりとか、バスデーバの家までチャリオットのドライバーとしてデバキを連れて行ったりとか、それは自分が低い立場をとってそのように接していました。Then, just in the next moment, there was a hearing from Akashavani, means the words which are coming from the sky, or the message from the sky, that this eighth child of your sister, O Kamsa, rascal, will kill you. Then immediately his mood changed. He took the sword to kill Devaki. で、その後、急に、場面が変わって、天界からメッセージが来て、その天の声が、このデバキの8番目の、息子が、お前を殺すだろうと。で、悪党よっていうふうに、天から聞こえたので、それを聞いて、デバキを殺そうとしました。And then Vasudeva has to do so much of, mediation or the diplomacy. And he saved Devaki from Kamsa's, anger. で、そこでバスデバは何とかして、仲裁して、で、取り繕って、ちょっと政治的なことをして、話して、それで、デバキの命を救いました。And then he prisoned Devaki and Vasudeva. And when the first child was born, Kirtiman, Vasudeva kept his word. He took the child to Kamsa's palace. で、バスデーバとデバキの一人目の子供が生まれたときに、カムサは、宮殿に入ってきたVasudeva took the first child to Kamsa's palace. はい、すいません。で、バスデーバは、初めに、デバキから生まれた子供を、カムサがいる宮殿によこしました。And when Kamsa saw this, the activity of the Vasudeva, he felt, oh,
Vasudeva, you were so honest. You brought, as you promised, you brought the first child to me. I am very pleased with your honesty. So take back your child as my gift. And then he released Vasudeva and Devaki from the palace. で、そのようにして、一人目の子供を連れて行ったときに、カムサは、あなたは正直な人だと、そういう約束を守ったから、もうあなたの子供は、一番目の子供は、もうあなたへの私からのギフトとして、連れて帰るが良いということで、信頼されたので、二人は、ワスデバとデバキはそこから、その宮殿から解放されました。But again, Narada Muni entered. He said, "Hey, Kamsa, you are a fool. How do you know if it in a circle, which is first and which is last? Maybe the first is the eighth or eighth is the first. How do you count?" Then Kamsa became very angry. Oh, they have cheated me. Then he killed the first child and put back Vasudeva and Kamsa in the prison. で、その後で、すぐ後でナーラダが宮殿に入ってきて、カムサに言いましたと、お前は愚か者である。なぜならば、その、サークル、円の中では、1から8まであったら、どこが始まりで、どこが1かわからないだろうと。だから、1番目の、子供を、だからといって、その、解放してしまったら、っていう話を聞いて、それで、カムさんはまた騙されたと思って、で、思い返して、この一人目の子供を殺して、で、デーバキーとバスデバを投獄してしまいました。That's what. And then again, after that, Kamsa has been prisoned his father and also killing and all the residents of Rajabhumi. He's giving so much trouble. He made sure that none of the Brahmanas stay in the Vrindavan. Everyone fled out of fear of Kamsa into the forest. で、その間、そのブラジャブーミンの人たちも、ブラフマナたちもみんなカムサを恐れて森に住んでいました。And then again now, when the eighth child was born, he was killing all the six children. And then when the eighth child was born, he killed her also. He tried to kill the lady, the born like a baby girl. で、8人目の、ごめんなさい、6人までの子供も全部赤ちゃんを殺して、で、今8番目の子供が、女の子として現れて、その女の子の子供も殺そうとしました。So, and then immediately when he's found that, wow, there is some mistake happened by himself, again he becomes so humble. Oh, please forgive me. And I'm not the body. They are the souls. I know soul cannot be killed. All this philosophy he brought to excuse himself and begging forgiveness to Vasudeva and Devaki. で、そこでまた、態度が変わって謙虚になって、魂は、この体は、体と魂は違うとで、魂は決して殺されないっていうような、ことを言って、そして、謙虚になって、どうか自分を許してくれというふうに言っています。So, this is actually the mood swing, which is not the attitude or the behavior of a stable person. This is the attitude of This is not an attitude of a person who has understood the things or seen the things as it is. で、これは、その、物事をありのままに見ている人の態度ではないし、その、心が固定している、もしくはきちんと物事を理解している人の、態度ではありません。So, here in Bhagavad Gita also, Krishna mentions that Vyavasayatmaka Buddhir Ekehe Kurunandana, that a person who has no selfish desire and focused on the self, for him, there is only one path,
and one goal and one understanding. で、バガバットギーターにも書いてあります。ヤバサエティミカブッティルの、Yes, Mataji. Vyavasaya 2.34, like I think. はい Vyavasayatmika buddhir eke kurunandana. Eka means only one. There's only one path, one goal, and one focus. で、その自己中心的な、動機がなくて、一つの、目的に向かって、一つの、目的と一つの one path、One path, one focus, and one goal. 一つの、集中力を持って、一つのゴールを持って、一つの理解を持つ。そこに心を固定、して決意をしているということが And 大事。 that is, and that is the path which is towards inside, understanding the self, understanding the supreme personality, and the relation between the self and the supreme. で、自分をきちんと理解して、そして、思考主をきちんと理解して、その関係を正しく理解すること。But in the next verse, Krishna also said that the persons who have no self goal, for him, there is a lot of disturbance. There are so many paths. There are so much mental speculation. でも、自分に心を固定していなくて、そのゴールが分かっていない人にとっては、いろんな乱されることはやってくるし、またメンタルもいろいろ問題が起こってきます。So, and in the 18th chapter of Bhagavad Gita, Krishna also mentions that the conditioned living entity always sits on the chariot of a mind that is called Manharathena. Manharathena means Ratha means a chariot, Manaha means the mind. A conditioned soul living, sitting on the chariot of his mind will always swing from one side, to the right side or to the left side, or sometimes onto the left or some to the right. で、もし、心が固定していなければ、バガバットギーターの18章で述べられているように、マナハラテーナというふうに言われていて、マナハっていうのはマインド、で、ラテーナっていうのはチャリオット。チャリオットの上にマインドが、乗っていて、で、ブランコのように右行ったり左行ったり心がずっと揺れ動いて止まらないということを表しています。Yes, for him, it was driven by the self sense gratification or mental speculations. で、何によって動かされているかというと、一つは感覚の満足を求めること。そして、もう一つはメンタルに、今施策をすること。So, and there is a great learning here about these mood swings. When I feel good, I do this. And when I don't feel good for me, I just neglect the same thing. So, this kind of mood swinging, we can learn from Kamsa's attitude. で、自分が、自分が良いと思うなら、もしくは自分が良いと感じるならそれをやるし、じゃなければやらない。そのようなムードというのがカムさんの態度に現れています。And as a sadhaka, we also do this mood swinging. で、私たちの、ムードもまた、練習生として、ブランコのように揺れています。When sometimes I feel doing chanting or I feel to attentively chant, I do. Otherwise, it's okay. I don't care. で例えば、チャンティングをしたいと思うときにはチャンティングをする。じゃなければしない。もしくは、集中して唱えたいと思うときは集中してチャンティングする。じゃなければ、気にしない。Or sometimes, I read Srila Prabhupada books. Read. And sometimes, it doesn't mind. No need to read. No need to understand those books. It's okay. I speak as I like. で、時々、私はシリラ・プラッパダの本を読みたいと思うときには読む。
でもう他の時には、いやもう必要ないと思って、自分が好きなことを喋ればいいということで読まない。And sometimes we go to the devotees, Prabhu, I am your servant. I want to do the best service to you. And we do. And sometimes some misunderstanding, I don't care about this, Prabhu. Who cares? I am the best. で、時々、ある人のところに、ディボーティーのところにいて、プラブー、私はあなたの召使いですと言っておきながら、また別の時には、その人と問題があったら、私がベストなんだから、あの人のことは気にしないという。Yeah, sometimes we feel that I am the most fallen. I need your mercy. And sometimes, hey, he always, puts so much in every time. He says me that I am fallen. Why I am only fallen? Why I am only wrong always? He is also wrong. Our mood swings. で、時々、私は最も落ちた存在だから、私はあなたの慈悲が必要だというふうに思ったり言ったりする。でもまた、一方では、なんで私だけが最も落ちてるんだと。私が落ちてるんだったら、彼も落ちてるじゃないかと。Otherwise, I'll go to GBC or I'll go to my Guru Maharaj. And if they do not listen, I'll go to Krishna. This is the mood swings. で、私は GBC に彼のことを言うとか、もし、聞いてくれなかったらまた、クリシュナに直接言うとか、そういうこと。Yeah. So this is what a devotee, like a Kamsa with a tilak. If you see me, that's it. So this is the mood swings. で、ディボーティーであっても、カムさんのようなディボーティーっていうのは、こういう人のことです。Yeah. So one Maharaj said that on this topic, that the devotee should not be like a Kamsa with a tilak and a chanting bag. で、あるマハラジが言いましたと。私たちはティラクをつけたカムさんのようになってはいけないと。それでまたチャンティングに戻るというようなことをしてはいけない。Yeah. So these mood swings actually happen because our consciousness is based on my self motivation or my self sense gratification. で、なぜならば、その意識というのが、こういう人たちっていうのは自分の感覚を満たすことや自分に動機があるからです。It is not based on what pleases Krishna or what pleases Guru, what is the mission of ISKCON or what is the mission of Lord Chaitanya. If that pleases, then I stay at the point where it gives pleasure to those Guru, Krishna and Sadhu. で、何が、逆に一方で、その何がクリシュナとグルを喜ばせるのか、もしくは何が、そのイスコンやチャイタニャのミッション、なのかということに心を固定するならば、その人は固定されて、幸せです。So these mood swings will really make our consciousness to which thing which we are looking for in the practice of devotional service. Pardon? These mood swings we should observe in our daily practice of devotional service, which gives us that what are we looking in our devotional practice. で、これはその毎日の、奉仕の中で、探さないといけないと。自分が何を求めて奉仕をしているのかというその意識。So when we are focused or when we are anchored, then our anchor where we are holding, to which consciousness we are holding? Are we holding the lotus feet or the mission to please the mission or to please myself? If it is for the pleasing myself, I always take an opportunity. I always become an opportunistic person. Which pleases me, I hold that. And, so we should not be like that. で、私の意識が何に固定されているのか。
それは主の蓮華の御足と、ミッションに固定されているのか、ミッションを果たすために、自分が、意識をそこに置いているのか、それとも自分の感覚を満たすために、そこに意識を置いているのかということです。If we say Kamsa, every time you say Kamsa, he used his power, he used his intelligence, so-called intelligence, for his own protection or own defense. Nothing for giving pleasure to Devaki and Vasudeva. He has no plan of that. でカムサの例を見てみると、カムサは、すべてのその行動とか知識っていうのを自分を守るために使っていて、自分を保護したいから、使っています。そうであって、デバキやバスデーバのためにということではありません。And all these verses also, he's telling that whatever I have done or given pain to you, it is not just because of me. It was someone made me to do like this. So how is it possible? But now why are you feeling so much afraid or begging forgiveness? It is not required if you have not done. So that's a cheating character or a pretense character. で、ここで許してほしいと言っていますけれども、もし本当に自分は何もやっていないと、だから苦しむ必要はないし、恐れる必要はないと言ってますけども、本当に自分が何もやっていないならば、その許しを請う必要っていうのはないはずです。なので、ここではそのカムサがそういう、騙す傾向を持っているということです。So using things for my benefit, myself, I, me and mine. で、自分が、利益を得たいから、私のとか私のものとか、そういうふうに、自分とかいうふうな意識を持っています。And for that, I swing either side. I doesn't have any rules and regulations. I do whatever only for my benefit. で、自分の利益のために、ブランコであっちに行っても、それはもう、気にしないと。自分の利益のために、その意識になります。That is a great disturbance or a threat for individual devotional service. And also, total, if you see in a bigger picture, it's a great danger for our mission of Lord Chaitanya. で、こういうふうにしているのは個人の方針にとってもよくありませんし、また、シュチャイタニャのミッションの上から見ても危険なことです。Because as a devotees, we stay in a community, in a group of devotees, in the association of the devotees. なぜならば、私たちはコミュニティ、つまり、ディボティとの交際の中のコミュニティの中に生きているからです。And if everyone sees that I am the best and everything is for me, then there is always a conflict and there was always a disagreement and there is always a lot of expectation from each other. もし、自分が一番だと考えていて、すべては私のためにある。これは私のためにあるというふうに考えているならば、いつもそこには争いがあって、また、不調和がそこには存在します。Then there will be, and it will not lead us to the mission for the pleasing of the Guru and Krishna. Never. で、決して、それらの問題というのは私たちをグルやクリシュナのところに連れて行ってくれません。And never the Lord of the plan will manifest. そういうところには思考主の計画というのは現れることはありません。But see the other side, Devaki and Vasudeva. They are called Stita Dhira Muni. で、一方で、デーバキとバスデバを見てみると、彼らはスティタディールムニです。Completely focused. And they are completely positioned in one focus to align with the plan of the Lord.
で、彼らは完全に心が固定されていて、そして完全に、思考主の計画に沿っています。To align with the plan of the Lord, they have accepted this so much atrocities given by the Kamsa, but they have not disturbed. There is a pain, but they have tolerated it only for the pleasure of Krishna. で、彼らは、とても心が固定されているので、いろいろな非道な扱いを受けても、それにただ耐えて、忍耐強くありました。それはなぜかというと、ただクリシュナに満足していただくために、そのように耐えることができました。Yes. So this is that's why this is called the conscious of Vasudeva. Krishna consciousness means Vasudeva Kutumbam. Vasudeva Kutumbam means what? We are all the family which belongs to Vasudeva. For our only goal is to make Krishna appear in our heart and other hearts. That is our goal. だから、クリシュナ意識というのは、バスデーバ・クットゥンバというふうに言われています。バスデーバ・クットゥンバというのは、みんなが、バスデーバの家族であって、みんながそれぞれにクリシュナを自分のハートの中に誕生させるべきであり、他の人にも、そのバスデーバが、クリシュナが心に誕生するようにしなければいけないし、また他の人にも、の心にクリシュナが誕生するように活動する。So, and we will also see that this example also is spoken by Sukadeva Goswami about these mood swings are driven by expectation and false identity, like, enviousness, jealousy, and lust. で、シューカデーバ・ゴースワミは、ここで、この、ムードが、揺れ動くことについて、それは、期待をしているから。で、その偽の自我が、何でしたっけdriven by enviousness, jealousy, and lust. 妬みと、怒りと、情欲に動かされている。偽の自我が動かされているからであると言っています。Yes. So our heart, Sukadeva Goswami explains as Rangasthala. Rangasthala means an arena or a space in which there is always a fight, or it's called a wrestling space. で、私たちの心っていうのは、シュカデーバゴサミが言っているのは、ランガスタナと言われて、ランガスタナというのは、アリーナの会場みたいな感じですね。そこの、会場では、競技場みたいな感じですね。そこではいつも、戦いが行われている。So Krishna bless Mataji. Yeah. So, yeah, it is like a sumo wrestling match generally, if it is in a modern terminology. So always there is a Chanura and Mustika under the direction of Kamsa. They are ready to fight with Krishna. で、カムサのようなムードだと、いつでもそのクリシュナに戦いを挑む、そのようなムードです。So, when Krishna entered into the arena of Kamsa to fight with Chanura and Mustika, who resemble envious and lust. チャヌラン・ヌスティカ means the arena, the place name? No, the wrestlers, Mataji. Brazilers means? Wrestler means the people who fight. There are two people, there are two servants of Kamsa, Chanura and Mustika. Okay. レスラーですね。はい。チャヌラと、ヌスティカという二人のレスラーがいました。それが、はい、どうぞ。They represent that envious and lust. で、彼らはその妬みと情欲を表しています。代表。And in our heart,
if we in our heart of that wrestling match, we have to allow Krishna to enter and kill this Chanur and Mustika. で、もう私たちの心の中にも、この妬みと情欲というチャヌラとヌシティカが、レスラーたちがいるので、クリシュナに入ってきてもらって、この二人を殺してもらわなければなりません。So in our heart, there is a very nice, lotus-like flower. On that, we should not make sit this Kamsa, who is always swinging here and there only for our this bodily conception or the bodily sense gratification, even while doing bhakti. で、私たちのハートには蓮華のような、座る場所があって、そこにはクリシュナに座っていただかなければなりません。そこにカムサを座らせてはいけません。カムサというのは、そのブランコのようにあっちこっち揺れていて、で、その体の意識、肉体の概念であって、自分の体を満たす、自分の感覚を満たすために活動をしている。それはバクティをする中でもそういうことが起こっています。So we have to be very, conscious. So one devotee was telling to me, like, ISKCON means is Krishna on in our heart. So is K on. So he's telling that is Krishna on in our heart or Kamsa on in our heart. で、イスコンというのは、誰かが私に言いましたと。その椅子にクリシュナが、上に乗っているのか、もしくは、カムサが椅子の上に乗っているのか。座っているのか。Yes, so it's very interesting. とても興味深いです。So that's where actually there is always one devotee came to Prabhupada and said that, Prabhupada, I'm sometimes always falling in Maya. What to do? で、プラッパダが、私はいつもマーヤに陥っています。どうしたらいいのでしょうかと尋ねられることがありました。He said sometimes, not always. Sometimes I am falling in Maya. Oh, he says, プラッパダNo, a disciple. ディサイプルね。はい。はい。いつもじゃなくて、そのある弟子が、プラッパーダに、私は時々、マーヤに陥ることがあります。どうしたらいいんでしょうかというふうに、プラッパーダに尋ねました。And Srila Prabhupada saw, what? Sometimes you are in Krishna and always you are in Maya. So Prabhupada says, you are not sometimes in Maya, you are always in Maya and sometimes in Krishna consciousness. Okay. で、時々ですかと、プラッパーダは聞き返しました。あなたは、いつもマーヤの中にいて、時々クリシュナ意識をするというふうに言い直しました。Yeah, so that is like Kamsa behavior. We are always looking for something what I get, what I am, need can be fulfilled. And sometimes if we are, cornered or if we are weak or if you have nothing to do, then, oh, maybe Prabhu, I'm your servant. Like that. で、このようにな態度を私たちはいつもとっています。私が何が欲しいのかとか、私の必要をどうやったら満たせるのかっていうことをいつも考えてしまっていて、で、時々もう他に手段がなくなったら、人のところに行って、私はあなたのサーバントですというふうに言うこともあります。So Kamsa, by his behavior, is teaching us the sadhaka. Sukadeva Goswami, that's why he took 27 verses of what Kamsa is saying. And what Kamsa is saying is all cheating. His heart is not clean. But why Sukadeva Goswami took 27 verses in the Bhagavatam to explain? We have to understand this. で、ここでシューカデバゴースワミは、
このあたりの27節も使って、カムサが、このように振る舞っているところを詳しく説明していますが、それはなぜでしょうか。彼は、カムサは騙して、いるんですね。だから、なぜ、そのような風に、説明をしているのでしょうか。So that is what the acharyas always, they are very conscious to give up this message for a sadhaka, that give up your cheating propensity as Kamsa is exhibiting in serving Krishna. We cannot approach Krishna, rather we kill Krishna. We try to do, kill the Krishna or the mission of Krishna. で、これはアーチャリアからのメッセージです。私たちはいつも騙す傾向があって、その騙す傾向を諦めなければならないということ。で、いつもクリシュナを殺そうとしていて、クリシュナのミッションを殺そうとしているその態度のことを言っています。So that's why Srila Prabhupada always says that read my books carefully. だからプラパダはいつも言っています。私の本を注意深く読みなさい。And read between the lines. で、行間を読みなさい。So because Acharya's mood is there, Acharya's message is in what Prabhupada has kept in his books. So we should be, as an example, while discussing, one of my friends said that, for an example, on my birthday, I get the messages like, oh, happy birthday, and these are all. Even these messages start at 12 o'clock in the night. Oh, the first message like this. And this keep coming. But if I keep my phone switch off, those messages never enter into my phone. They are in the air, but they never enter into my phone. で、その行間を読みなさいというのはなぜかというと、アーチャリアの思いがそこに全て込められているからです。で、その例として、私が、今日誕生日だったとして、夜中の12時からハッピーバースデーっていうメッセージが次々と、携帯に入ってくるとします。でも私がスイッチを切ってしまったら、そのメッセージはその人に届くことなく、空気のどこかにあって、で、また再びオンにするまで、そのメッセージは届きません。But in the morning when I power on my phone, the message which is not there before immediately appears. Oh, this is a message. This is a message. This is a message. Yeah. が朝になって、携帯の電源を入れたら、メッセージが全部来てて、メッセージがあります、メッセージがありますっていうふうに、急にそのメッセージが現れます。Yes. So similarly, when our heart or when our consciousness is on for Krishna, then immediately the message which is already there in the subtle form of this ether, they will enter into our heart and they will empower us and they will make us, give us the direction. で、同じように、クリシュナからのメッセージはいつもそこにあります。このエーテルのこの空間の中にあって、クリシュナのメッセージはあるんですけれども、私たちがクリシュナの方に、クリシュナのために意識をオンにしたら、そのメッセージがハートに入ってきて、そして導きを与えてくださいます。So that is where Krishna is saying that I am sitting in your heart and my only work is to give you the torch of knowledge so that you come back to me. But we switch off that torch. So where do we go? We go like Kamsa. Here one day, left, right, left, right, left, right. Where do we go? で、クリシュナは私たちのハートに座っていらっしゃいます。いつも座っていて、その知識の灯火で、照らして、道を示して、そして私たちがクリシュナのところに帰れるようにしてくださっています。でも、私たちが自分で、その、灯火をオフに、スイッチをオフにしてしまうと、カムさんのように右行ったり左行ったり、はい、また右行って左行ってっていうふうなことになります。
And how many lifetimes we do this? So, Sukadeva Goswami, through the speech of Kamsa, is actually cleansing our heart that now we are entering into the Vrindavan. The atrocities of Kamsa is given, but it is in our heart. We are also doing the same action which Kamsa is doing for our own Krishna consciousness, for our own bhakti, Latha, Bija. Yeah. で、その右行ったり左行ったりを一体何世にわたって続けるんでしょうか。だから今、シューカデーバ・ゴスワミがクリシュナの超越的な活動のお話に入る前に、カムサがいかに非道であるかということを説明していますが、それは私たちを浄化するためであって、カムサのような非道な心を私たちはクリシュナ意識をやりながらにして持っている。そこを浄化するために語っています。And we can never become a trustful devotees of Krishna. We can never be trusted actually if we do this left right business. もし、このように、もう右行って左行ってっていうビジネスをしているならば、決して、クリシュナから信頼をしてもらえるディボーティになることはできません。Never. So, one point here I want to share. In the 10.4.25, if you see the last line, Prahasyatam uvachaha. So that we will just give some light on it and then we can end the class. で、今日の25節のプラハッシャタムウバーチャハという最後の節を説明して終わりたいと思います。So Prahasya means smiling. プラハッシャというのは笑顔、笑う、微笑むという意味です。Just smile, not like, laugh. It's just smile. So who did this? Vasudeva did. Vasudeva just gave a smile by seeing Kamsa. で、このプラハッシャ、微笑むという意味ですけれども、カムサを見てバスデーバが微笑んだということです。Why did Kamsa give a smile? Sorry. Kamsa did smile. Kamsa smiled to Vasudeva. No. Vasudeva right? smiled at Kamsa by seeing Kamsa's status. Like, he's pretendingly falling at the lotus feet of Devaki and Vasudeva. By seeing that action, Vasudeva smiled. はい。そのカムさんが、デーバキとバスデーバに許しを請うて、いるような、状況を見て、バスデーバは微笑んでいますが、なぜでしょうか。This is Kamsa can never, Vasudeva will never trust Kamsa. That's what he's saying. That he's acting like a cheater, but it's okay. Like a, devotee or like, please forgive me, he's telling, but Vasudeva can see the cheating propensity of Kamsa. That's why he gave a smile. He didn't give a laugh. Oh, Kamsa, you are a cheater. You're like this. No, he just gave a smile. That is an indication. Means indication that indication of Kamsa's... Vasudeva don't believe Kamsa? Yes, Mataji. Okay. で、そこで、このカムサが、バスデバがなぜ微笑んだかというと、少し微笑んで、笑ったわけじゃなくて少し微笑んだんですけども、それは、決してディボーティは、そのカムサを信じないということを指し示しています。So this is where Vasudeva, who is in a higher consciousness, can see, and he is not a trustworthy person. And you see in further slokas that Vasudeva never said that, oh, Kamsa, you are my friend now, and I will tell you what happened to my 8th child. I took him to, Vrindavan, and I brought this girl back. He never said, he never revealed to Kamsa. で、なぜかというと、ディボーティは、バスデーバは高い知識を持っていたので、高い知性によって、カムサムの騙す傾向っていうのを見て取っていたから。だからこそ、そこで、カムサは、わかりました。じゃあ、あなたを許して、クリシュナをここに戻しましょうとかいうことは決して言いませんでした。So that's where, when we, as a devotee,
when we want to understand the intricacies of Krishna consciousness, Krishna empowers only the trusted devotees, not everyone. We have to be very clearly understand this concept. で、その、クリシュナ意識を見るときに、クリシュナはいつも信頼できるディボーティーを啓発して励まします。決して、全員を励ますに力を貸すわけではありません。If we swing, Krishna won't trust us. もし私たちがブランコ漕いで、揺れていたら、クリシュナは信頼してくれません。It is basic example. If even in my company, or if I am a manager and if I see my employee swings, then I just don't give any responsibility. もし、例えば、私が会社を持っていたとして、その会社の従業員が、誰かが、心が揺れ動いている人がいたら、その人に何か、大きな責任を、与えるっていうことは、しないでしょう。それを考えたらわかります。So we should pray today to Vasudeva Devaki, Sukadeva Goswami, Srila Prabhupada, that our hearts focused or anchored to the lotus feet of Srila Prabhupada and this mission. And we always endeavor to put our hearts to please that mission and nothing else, and drive out Kamsa from our heart. で、私たちは、今日祈りましょう。シュカデバゴーサミとデーバキとバスデーバに対して、で私たちの心が、ラブパーダのミッションに固定して、そのミッションが果たすことだけを望んでいられるように、そして、カムさんのような心をハートから追い出せるように。Thank you. Thank you, Anandamurti Mataji, for your kindness. ありがとうございます。Thank you very much for nice class. Yes, so, if any corrections or comments, or maybe just 1 or 2 minutes. はい。もし何か質問、コメントがありましたら、1分、2分どうぞ。Sudama Prabhu, ありがとうございました。Nitai Prabhuji, Hare Krishna. Please accept my humble obeisance. You are always nice class and nice example because you reading Acharya's books. I'm interested like Ketai and 携帯のそのメッセージが来てるけど、それは空間にいつも存在していて、こっちの問題でこっちがスイッチ入れるか入れないか。で、スイッチ入れればそれが入ってくるし、スイッチ入れなければそれは空間に存在しているんだけども、私たちがそれを切ってしまうままだという、その慈悲のですかね、そのアソシエーションとか慈悲とか、その例は素晴らしかったので、それは僕もクラスでパクろうと思いますよ。どうもありがとうございました。Thank you very much. Thank you. Thank you, Prabhuji. I need your blessings for your consistent seva, which you did for the mission and pleasure of Guru for 45 years consistently. That itself is a great inspiration, and living and taking your association is such a benediction in my life. Thank you very much for giving your association. 35年ですけど。Yes, Prabhuji. Thank you. Yes. Mataji, kindly translate. Help him. はい、35年間バクティを実践されてこられて、その慈悲により私は今こうしていられるので、それに本当に感謝しています。Yeah, thank you, Mataji. Yeah. So. Hare Krishna, I have one question. Sorry. Yesterday, Sachadeva Prabhu was explaining the regret of the Kamsa is the true. He is the knower of the Atma Tattva, and he's never like say something like Srila Prabhupada in the purport is explained. Like this is the truth he's saying. Yeah, that's why I am confused a little bit. Exactly, Mataji.
See, he's actually then see in the next purport itself, we can see that Srila Prabhupada in the 23rd purport, a small purport, Srila Prabhupada also wrote that he's actually speaking very nicely about the subject, but he did wrong, abominable things. So one who did abominable things and and always having this change of his character, he can never have it. He's speaking correct knowledge, no doubt in that, but not with good intention. That is, we have to understand. Oh, no good intention? With no Yes. good. Yeah, Kamsa is not having any good intention while speaking. Oh, I am soul, you are soul. Everything is happening by Krishna's plan, but he has no trust in Krishna's plan. If it has a trust in Krishna's plan, he would have not killed the 6 sons of Devaki and Vasudeva. Yeah. That's our understanding. Then we can understand about Kamsa because his attitude is not so fixed. Yes, Mataji, yes. So that's why here what Prabhupada wrote in the purport is, he spoke the correct knowledge. Yes, no doubt in that. Even Vasudeva also agreed. But what intention? That's why Vasudeva is smiling. You are speaking such nice words, but what are your activities? Your activities and the words doesn't match. That's why Vasudeva is doing prahasya, smiling. And Yeah. Srila Prabhupada explained in the purport of 22, Kamsa is in the more he came to the point of the transcendental knowledge. He came, yes, right. Yeah. But his intention? Yeah. Intention, but he also from by heart he regret himself of the abominable activities. He regret by heart. Yes, Mataji. That is what a mood swing. Sometimes he feels that he's completely fallen. Agreed. Yes. But what next? Yes. But the transcendental knowledge is eternal gained, right? No, knowledge is eternal. Okay. But my intention does not match with that eternal knowledge. Okay, but sometimes match, sometimes doesn't match. Means. Yeah. Yes, Mataji. Yeah. Yes. It is. See, I speak so many big things. But if I don't act, what is the meaning of it? Yeah. That the same way, Kamsa is speaking very nice words. As a transcendentally, he is like Avadhuta now. But his mood is not to be Avadhuta. He's just taking the advantage of Vasudeva and Devaki. So just, it's kind of little subtle thing. Yes, Mataji. But there is no misunderstanding with what Prabhupada wrote and what Vasudeva has understanding. It's all aligned. で、私の質問は、昨日、サチェテバプラブが、カムサはその超越的な段階に、来ているとプラッパーダも書いているし、心からの後悔の念を感じているっていうようなことを書いてて、今日のクラスだったら、騙している、というような、話だったんですけれども、どう理解すればいいでしょうかっていう質問で、カムさんは、確かにその一つ前の説のところで、超越的な知識を話しているけれども、その動機、というのは、その時は、だから、心から後悔、したとしても、また次の瞬間には別のことを考えていて、で、行動が伴っていないので、この超越的な知識自体は超越的で、それは永遠なんですけれども、自分たちのマインドがそこにいつもあるわけではないので、時々そうやって、超越的な知識を言ってみたと思ったら、また非道な行いをするというような、ところを表しているということでした。だから、もし行動が伴っていなければどういう意味が、非常に素晴らしい言葉をたくさん述べたとしても、
何の意味があるでしょうかっていうことです。Yeah. So Prabhupada said that what we do is not so important. How we do, our intention for offering that fruit is so much important. So that's the last thing. で、何をしたかということが、何をするかということが大事なんじゃなくて、その動機が大事だとプラッパダはいつも言っています。Thank you for your nice question, Mataji. It's so interesting. Yeah. Yes, so it's 7:24, so we can stop the class here. So I thank our Anandamurti Mataji for kindly giving her valuable time for the class translation, and all the devotees for giving this opportunity. Hare Krishna, Srila Prabhupada ki jai. Vasudeva Devaki Mata ki jai. Hare Krishna. Nama Prabhu ki jai. 100% devotees. Mataji ki Jai. Hare Krishna.